Mila jagat maringi kuat, bumi maringi rezeki, orang duwe duit utang BRI. Rodok ngantuk ngombe kopi. Niku wau niat menghadiri majelis. Ini Pak Kapolsek. Oh. Karo Pak Dan Ramil. Semoga-moga sesuk demo teng Jakarta Indonesia tetap aman nggih. Napa niku perlu diwaca niate? Nawaitu niat sapa ingsun an ahdura yen to sowan sapa ingsun al maulida ing pengetan maulid. Dadi niki sedaya sing rawuh niku niate namung siji. Mangayu bagya wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam hari ini yang Anda punya niat di luar itu tolong niatnya segera diluruskan. Anda boleh bersolawat dengan cara apapun, tapi niatnya nggak boleh berubah. Menghadiri Maulid Nabi. Kuwi arep solawat nganggo cara piye entuk? Termasuk nganggo cara Negus Yusuf. Karo ngene-ngene karepmu. Soalnya lah ngene-ngene Gus Yusuf pantes, lah kula mboten pantes. Soalnya bisa jadi pantes damel Gus Yusuf, mboten pantes damel kula. Damel kula pantes, damel Gus Yusuf mboten pantes. Wong niku gadah kepantesan kiambak. Cara Gus Yusuf niku joget selawatan pantes, cara kula sing joget ya ora pantes. Cara sing sugih kula niku pantes, lak sing sugih Gus Yusuf belum tentu pantes. Ya pantes iki dhewe-dhewe. Ya sapa ngerti ketularan sugih kowe. Sing penting seneng dhisik. Insyaallah bakal ketularan. Tapi sugih tur lomo. Lak sugih ora lomo ya modaro. Lugih tur lomo. Saniki apa manfaate lak sugih mboten lomo? Nggih napa mboten? Mila lak ndongake tiyang niku kudu komplit sehat wal afiyah. Soalnya ana kalane wong niku sehat tapi mboten afiat. Awake sehat mboten afiat. Lak sehat tur afiat, awake sehat, kuat iso nggih selawat. Tapi lak sehat mboten afiat, awake sehat tapi damel nyopet, damel maling, damel ngeju, damel ngapusi. Niku nyuwun sewu. Soalnya sehat mboten afiat. Duwe bondo afiat, bondone manfaat. Tapi lak duwe bondo mboten afiat, senajan to sugih mboten manfaat. Mula muga-muga kowe sok sugih tur afiat. Ya ora apa-apa, sing penting berangkat dari mimpi. Mimpine jenengan nak gede banget, langitnya dipacul kok. Niku lak dhuwur banget impenane. Umpama ewadene tetep ra iso macul langit ya minimal macul ndasmu. Nawa itu niat sapa ingsun an ahdura yen to hadir sapa ingsun al maulida ing pengetan maulid mislama nawabi aslafuna sholihun kaya dene dipun niataken kalian para ulama salafus soleh, ulama-ulama terdahulu yang soleh. Itu artinya apa? Urip niku sak janjane mung nyonto. Napa awake dhewe sakniki maulidan? Mergo nyonto kiai-kiai mbiyen ugi maulidan. Kenapa kita bersolawat? Karena ulama salafun soleh juga bersolawat. Mungkin carane sing beda-beda. Pokoknya solawat niku nyuwun sewu. Bahkan dipun ngendikaken Anda membaca solawat, makhorijul hurufnya itu tidak pas, bahkan tajwidnya mungkin salah, tapi diniati karena cinta kepada Nabi ditompo. Jadi lah kayak bocah-bocah paut iki ra kudu fasih, ra kudu fasih. Mila kula wingi matur teng akad teng malam setupaing niku. Umpama Gus Yusuf kalah fasih karo Habib Zaidan ya ora apa-apa, wong cangkeme dhewe-dhewe. Habib Zaidan ke wong Arab, dadi gulune dawa wong kaya unta. Dadi suarane ya dawa. Lah Gus Yusuf ki wong Prambanan. Gulune cendak kaya wedhus. Nah. Dadi lak suarane ratek kung ya ora apa-apa. Umpama ratek fasih ya ora apa-apa. Sing penting kendel, sing penting percaya, sing penting yakin.
Awake dhewe niki niat maulid manawa mislama nawabi aslafunas solihun, kaya dene dipun niataken kalih ulama salafus soleh. Berarti awake dhewe niki sak janjane Mas Yusuf niku namung nyonto. Mila bola-balik kula kandha, orang hidup itu hanya 3 N. Niteni, neroke, nambahi. Diulangi, niteni, neroke, nambahi. Lah cara bocah kuliah niku ATM, amati, tiru, modifikasi. Maka kalau ada orang sukses, amati. Kenapa membuat dia sukses? Tiru. Kalau cuma niru nggak akan berhasil. Modifikasi, tambahi. Tambahi. Urip niku nama melu-melu tok. Kula ngaji ning lokalisasi, akhirnya wong do melu-melu ning lokalisasi. Kula ngaji teng kafe, akhirnya wong melu-melu ngaji ning kafe. Niku namung niteni, neroke, nambahi. Lah ana wong sukses niku jenengan teroke, titeni, teroke, tambahi. Mesti jenengan sukses. Yang menjadi masalah adalah Anda hanya melihat kesuksesannya, tidak melihat prosesnya. Mila niki sing teko kata sanom, kula aturi, sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Maka anak muda harus banyak karya, bukan banyak gaya. Gayane selangit tapi nggak punya karya. Gayane selangit tapi ra duwe duit. Lak ngaji pakaiane sing apik-apik, mas-masane dinggo, tapi dum-duman BLT antri ngarep dewi. Enten mboten sing model ngoten niku? Inisiale ketoke ciri-cirine tiang gesian. Jadi enake awake dhewe cah nom niku nganu Mas Yusuf. Kita itu punya role model wong-wong tua sing apik, garek nyontoh mawon. Contohnya Pak Polisi ngoten. Polisi itu punya role model polisi sing apik. Namanya Pak Hugeng. Maka ada Hugeng Award, penghargaan atas nama Pak Hugeng. Soalnya Pak Hugeng niku nyuwun sewu Kapolri tapi hidupnya sangat sederhana. Bahkan dia tidak punya mobil pribadi. Bahkan kalau naik ke kantor itu naik sepeda ontel. Padahal jenderal bintang 4 Kapolri. Mila we Kapolri kerasa gaya. Niku namanya Pak Hugeng, bener dan ya Pak Hugeng. Itu role model polisi terbaik di Indonesia. Bahkan ketika beliau pensiun niku ra duwe omah. Sampai kanca-kancane jenderal niku mikir piye carane uripe Pak Hugeng niku kepenak. Mila cah nom polisi-polisi kanca-kancaku sing dalan ki anu le, kowe ngempet to dhisik. Aja kesusu sugih. Orang itu kalau kesusu sugih tergesa-gesa kaya, maka yang terjadi menghalalkan semua cara. Lah rusak teng Indonesia itu gara-gara napa? Banyak orang kesusu sugih. Jadi anggota DPR niate sugih, mila gajine njaluk tambah terus. Soale kesusu sugih. Makanya kenapa saya punya teori pejabat itu yang paling baik adalah kaya dulu baru jadi pejabat, jangan jadi pejabat baru kaya. Ngono ae sob. Dadi lek kowe sok pengen nyalon Bupati Sleman, kowe sugih dhisik. Kan ya lumayan lah. Bupati Sleman, Yusuf Maco Langit. Wah, lumayan lah. Tahun 2000 piro? Insyaallah tahun 2100. Kowe kok ngenyek almarhum to. Senajan to Mas Yusuf luwih enom tinimbang jenengan luwih tua tinimbang Mas Yusuf, bisa jadi loh sing mati Mas Yusuf dhisik. Jadi teori saya itu begitu ndak? Jadi orang kaya baru jadi pejabat itu lebih baik daripada jadi pejabat baru kaya. Akhirnya nyuwun sewu. Sekarang itu kalau dilantik jadi pejabat itu satu kakinya sudah berada di KPK. Begitu dia menjabat 5 tahun, pilihannya 2, mengeluarkan satu kakinya dari KPK atau satu kakinya kembali masuk KPK. Kudune ngene iki bupati ini barang ngrungokke kaya iki. Ora ana bupati iki. Camat-camat ya ora ana iki.
Katanya pejabat-pejabat niku lah ngerti kula ngaji iki wedi. Takut. Kupingnya panas. Tapi nggih nyuwun sewu, kula luwih seneng kekancan karo rakyat tinimbang karo pejabat sing ora jelas. Insyaallah dongane jenengan niku mandi. Soalnya salah satu donga mandi niku ada doaul fuqara, dongane wong kere. Niku mandi niku. Jarah mana di jarah ya? Rene ora iki ning mburi iki ngapa Rene? Iki ora iki piye-piye penderekku sing paling top iki. Jajar remaja sok kene lho. Lah. Napa niki calor niki kula jajarke soalnya binaan kula kabeh niki. Mbiyen pilihannya mung loro, saya bina atau saya binasakan. Adalah dua-duanya mau dibina. Wis pokoke Gus Jarah niku mau gelem selawatan. Wah, suarane apik tenan. Mong bocah niku kurang siji kurang istiqomah. Lah soal suara, bah. Napa kok Gus Jarah niku suarane apik lak selawatan? Soale untune ana jendelane. Iki jendela apa ompong ngeradong aku. Insyaallah. Niki lho jeneng kula iki napa Gus Jarah kula aturi Gus Susu bareng-bareng ngoten niki. Pokoke lah pemuka-pemuka agama niku akur insyaallah agamane selamat. Nggih napa mboten? Mila sing akur-akur mawon. Lah kaya Gus Susu kaya Gus Jarah niki insyaallah akur. Soalnya sumber pendapatannya sama. Sama-sama dari Abah maksudnya. Ngono lah jawab gue. Cincinmu gede men iki apa lho iki? Malah kayak tesi, Mbak. Malah kayak tesi. Ojo kaya Mbah Dukun. Aku ora nganggo. Kalau iki saiki nganggo cincin iki isin. Soalnya cincin kula mesti larang soalnya. Dadi lah tak nggono isin. Lah Pak Kapase kaya rasa nganggo ora pantes. Wong drijine jempol kabeh. Dadi awake dhewe niki namung nyontoh salafun saleh. Ya kaya Mas Jarah mbiyen nyontoh wong-wong tiang sepuhe kaya nyontoh Mbah Daldiri, nyontoh Mbah Hadi, nyontoh Mbah Asari, nyontoh Gusmi. Niku dadi nyuwun sewu. Mislama nawabi aslafuna sholihun. Mencontoh ulama-ulama salafus saleh. Makanya kula sering matur ngeten. Guru itu boleh tambah tapi nggak boleh ganti. Saya maksudnya, kita boleh nambah guru tapi jangan ganti guru. Makanya kenapa saya selalu menyampaikan, kalau mau berangkat ngaji, waconen donga nutup aib guru. Sing ingin kula aturke teng malam satu paing. Malah aja golek-goleki salahe guru. Aku saiki rada wegah ngaji karo Gus Jarah. Lah ngopo? Bola-bali ijab kok umpamane ngoten niku. Lho. Umpama bola-bali ijab niku lak ya pahalane Gus Jarah luwih akeh tinimbang pahala kula. Apa menak bojone akeh iso akur. Piye-piye no, sesuk Gus Jarah niku bisa jadi mlebune surga luwih dhisik tinimbang kula. Soale kaya Gus Jarah niku nyuwun sewu napa kok mlebu dhisik? Kaya kula niki iso mlebu surgane keri. Begitu takoni karo malaikat, apa kok kula mlebu surgane keri malaikat? Nganu Miftah. Kowe iki jan ahli sedekah. Kowe jan lomo, tapi bojomu mung siji kok. Lah napa kok kula mlebu surgane keri? Berarti kowe luwih wedi bojomu tinimbang wedi karo Gusti Allah. Lak Jarah mlebune surga malah dhisik dhewe soalé ra wedi bojo wedine karo Gusti Allah. Bojo siji ngamuk pindah ning bojo nomor loro. Bojo nomor loro ngamuk pindah ning bojo nomor telu. Telu ning ngamuk rom karaoke. Ampun. Rasa melu-melu so, urung kelasmu kowe. Kowe sampe nambah bojo manukmu iso ucul. Raja jangan coba-coba. Ini adegan berbahaya ini. Adegan berbahaya. Lah soalnya kaya Gus Jarah niku duwe nasab. Bapake iki garwane kathah. Dadi umpama Gus Jarah nyonto ki ya lumrah. Lah kaya kula iki ra duwe sejarah niku, jenengan ki mboten gadah sejarah niku. Abah namung setunggal to? Namung ibu binti tok to? Ah kandhani. Mila
awakmu aja melu niru-niru. Tur kowe iki iso ngaji mergo niru mbokmu. Dadi lek kowe macem-macem iso mudhar kowe esuk. Katane Bu Binti takoni kan. Sing ampun iku Bu Binti niku. Iso nglairke wong kaya model Yusuf ngoten niku. Soale dongane Bu Binti. Mila jenengan nggih nganu, nyonto Bu Binti niku. Supaya anake manfaat minimal kaya Gus Yusuf, ya minimal jenengan nyonto tirakate Bu Binti. Mesti niku gak ada tirakat, mbuh wirite, mbuh ngajine, mbuh salate. Ketok lak posone ora ketok wong lemu kok. Ini nih kan. Diteruske. Wa biniyati, napa meneh niate teko maulid niki. Niki soalnya awal Rabiul Awal. Mungkin niate niki men dicontoh karo Gus Yusuf, men dicontoh karo Gus Jarul lak pengajian. Mungkin kalau ijazahke cah loro niku. Wa biniyati takdimi syahri wiladatin nabi. Kita niat ke sini selain hadir apa? Niat untuk mengagungkan bulan di mana Nabi dilahirkan, Rabiul Awal. Niki kula wacake setunggal riwayat saking Sayyid Alwi Al-Maliki. Niki gurune Mbah Yai Thaifur. Benjang dalu niku insyaallah 7 harinya Mbah Yai Thaifur. Jenengan main ketularan berkah Mbah Yai Thaifur sesuk bengi kuwabe mang Fatihah kali Mbah Yai Thaifur. Besok malam pas 7 harinya Mbah Yai Thaifur niku pengen ketemu Kanjeng Nabi mawon niku iso njaluk. Kanjeng Nabi kula dalu niki pengen turu pengen ngimpi ketemu jenengan niku kelakon. Sampai gurune mawon menawi nitip salam marang Kanjeng Nabi niku nitip marang Yai Thaifur. Mila jenengan men ketularan sapa ngerti iso mimpi ketemu Kanjeng Nabi, benjang dalu jenengan tabarukan pas 7 dinane Yai Thaifur jenengan kirim Fatihah. Muga-muga kuwabe iso ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Pokoknya jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi senajan ngomong delok sandale hak niku Kanjeng Nabi. Kok jenengan ngimpi, jenengan ngobrol karo Mas Yusuf. Gus Yusuf mau Kanjeng Nabi bar kok kene lho. Atau Gus Yusuf matur, "Wau Kanjeng Nabi bar kok kene." Senajan to niku namung cerita hak niku Kanjeng Nabi. Kok Gus Jarong ngerti boyoke Kanjeng Nabi sangka adohan, hak niku boyoke Kanjeng Nabi. Dadilah jenengan mimpi yang terkait dengan Kanjeng Nabi, wallah itu Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi setan tidak bisa tasabuh, tidak bisa menyerupai. Tapi lah jenengan mimpi ketemu Gus Jaroh bisa jadi itu gerandong. Jenengan mimpi ketemu Gus Yusuf bisa jadi itu Sarukan. Saruhan matane saruhan. Sarukan. Sarungan. Niki kalau wacake riwayate Sayyid Maliki Alwi Al-Maliki niki marungokke tenanan. Mila kula yakin senajan jenengan duablek dadi wong Islam ya ora apik-apik banget, sedekah ya pas-pasan, ngibadah ya pas-pasan, tapi lek jenengan ngrungokke niki mesti seneng. Mesti seneng. Idza kana hada kafiron jaa dhammuhu bi sabat yadahu fil jahim. Jadi bitabat tabat yada ya. Iki lak nyeritake Abu Lahab. Jadi ngeten. Jika orang kafir saja sing dimaksud mriki sinten? Abu Lahab. Yang sudah dipastikan kekal di dalam neraka. Abu Lahab niku mesti teng neraka abadan abidin. Finari jahannama khalidina fiha abada. Padahal kan lho Mas, tak didelok ayat. Allah ki lak ngendikake babakan napa? Babakan neraka itu biasanya enggak sampai finari jahannama abadan kira sampai. Soalnya nyuwun saya, orang itu berpotensi untuk masuk surga walaupun sudah masuk neraka. Jadi mungkin finari jahannama jarang nganggo abadan. Tapi lah wong mlebu surga niku mesti abadan. Bedane napa? Lah ayat mlebu neraka kok ora nganggo abadan, karena orang ketika sudah masuk neraka wis entek dosane bar dibakar ning neraka masih berpotensi masuk surga. Tapi lah wong wis masuk surga niku ora mungkin balik teng neraka. Kula wangsuli. Tapi lah Abu Lahab niku jelas finari jahannama abadan. Khalidina fiha abadan. Lah kaya awake dhewe niki nyuwun sewu senajan wis nyemplung neraka masih berpotensi masuk surga. Maka orang yang punya iman, yang punya Islam walaupun cuman tipis, dia masih berpotensi masuk surga.
Mila jenengan niati mawon. Niki nyeritake tentang Abu Lahab sing cetha kafir, sing cetha mlebu neraka. Tapi ternyata masih ada syafaat untuk Abu Lahab. Syafaatnya napa? Kula terus kene. Niki berita baik untuk kita semuanya. Mila termasuk untuk jamaah macul langit dalu menika. Kaya ono Rama Amini ta? Telat malaikate minggat. Idza kana hada kafiran ja'a damu bitabat yadahu fil jahim mukhalladan. Oh jal. Ngeri banget ta wi. Mlebu neraka niku mukhalladan, kekal. Ana wong kafir jenenge Abu Lahab yang sudah dipastikan masuk ke dalam neraka kekal selama-lamanya. Tapi nopo? Ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Ternyata nyuwun sewu, siksane Abu Lahab niku saben dina Senin niku yukhaffafu, diringankan oleh Allah. Kenapa? Karena seneng karo hari lahire Kanjeng Nabi. Karena dino Senin pas Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku seneng. Sakniki siksane kubur Abu Lahab setiap dino Senin digawe enteng karo Gusti Allah. Niki yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Siksa kuburnya diringankan oleh Allah karena dia bergembira atas lahirnya Kanjeng Nabi. Jadi ceritane begitu Kanjeng Nabi niku lahir. Iki tak critake. Kula ki ra seneng lak ana wong ngendikake, ya lahir Kanjeng Nabi ya biasa-biasa wae wong ya bayi kaya bayi liyane. Niku wis salah ndan. Lahir Kanjeng Nabi ki beda karo awake dhewe. Wong Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, ketika ibunya Siti Aminah niku ngandut niku cara bahasa halusnya ana meneh yang lebih halus dibandingkan ngandut. Kan ana meteng, ana bobot, ana ngandut. Sing luwih halus napa Mas Yusuf? Anggarebeni. Ketika ngandut, padarane Siti Aminah niku cemlorot, munawwarah. Dadi wetenge Siti Aminah itu ketika Nabi Muhammad berada dalam kandungannya itu bersinar. Ayo, iki sing meteng jajal delokon wetengmu. Padang apa ora wetengmu? Aku tadi kelingan ngaji ning Jambe, mudhun kok panggung ana wong meteng ki 17. Juwejer ning tangga ngoten niku. Lagi ngadang. Ana panitiane matur ngeten, "Gus, niki ana wong meteng 17." Lah napa? Niki ngidam kabeh pengen demok Gus Miftah, nomor loro pengen didemok wetenge karo Gus Miftah. Ayo. Wong 17. Asik mbahmu asik lho. Kan aku jadi galau, tak senggol apa ora ngono. So akhirnya ana sing jambok, ana sing nyetol. Padahal wong 17. Ana sing njaluk rambut jenenge nggih jimat, iki omong apa iki aku ngono. Padahal sak umur-umur sing wani jambak rambut iki mung bojoku dhewe. Abah. Iki lak bojomu, lak wong lanang ki rambutnya dawa Mas Yusuf, kuwi mesti luwih sayang. Lho tenan. Soalnya begitu ngelus Mas Yusuf, sayang. Lah Gus Jarwo rambutnya pendek, sayang ngono ki tok kok piye. Rambutnya dawa sayang. Sok dawake Mas Jarwo. Lah Mas Jarwo ki lek iso malah gundul terus kok. Soalnya lak bar adu junub ben ra ketok. Lela rambutnya dawa kaya Mas Yusuf, subuh-subuh keramas ngimami sholat. Lah jamaahnya mesti ngerasani, cie. Lela rambutnya pendek ini bener dan cepet garing dan Pak tentara malah bayang ke. Pas lahirnya Kanjeng Nabi, niku nyuwun sewu. Dari rumah Siti Aminah itu cahayanya langsung tembus langit. Jadi fakta ini membuktikan bahwa lahirnya Kanjeng Nabi itu berbeda dengan kelahiran manusia biasa. Orang iso dipadake. Kono wong ngomong ya Nabi Muhammad ya basarum mislukum menungso kaya awake dhewe. Niku nyuwun sewu.
Macane iki sing komplit, ana basarum mislukum niku bahasa tawaduke Kanjeng Nabi. Tapi kita nggak bisa memaknai bahwa Kanjeng Nabi itu manusia biasa yang luar biasa. Yang dimaksud manusia biasa niku napa? Siji, la awake dhewe iki ramangan luwe padha Kanjeng Nabi mboten dahar ya luwe. Kesamaan teng mriku niku basariahnya. Awake dhewe iki lak ngantuk turu padha Kanjeng Nabi lak ngantuk nggih turu. Bahkan basariah Kanjeng Nabi niku napa? Perang di Jabal Uhud kena tombak ya jebol. Ya bolong, ya getihnya mancur. Cuman getih niku nyuwun sewu kalih Kanjeng Nabi ditadai. Ditadai dilapke teng bajune. Kemudian para sahabat bertanya, "Nabi, kenapa darahnya kok kamu tadai, kamu usapkan ke bajumu? Kalau sampai darah ini menetes sampai tanah, maka mereka akan dihancurkan oleh para malaikatnya Allah." Kanjeng Nabi niku mun ditombak dalam keadaan terluka, ora lilo, enggak ikhlas kalau musuhnya dihancurkan oleh Allah. Didongake. Padahal nyuwun sewu, musuh-musuh itu berpotensi membunuh Nabi. Nabi mboten dendam. Sampai darah Nabi menetes ke tanah, malaikat menyampaikan, "Wahai Muhammad, kalau darahmu menetes ke bumi, maka mereka semua aku hancurkan," kata malaikat. Mil tampani karo Kanjeng Nabi, ampun dihancurke mereka. Ayo, lah awakmu mau dirasani tonggone nesu. Parani, ana kancane nulis status WA dikira nyindir. Baper. Sapa kuwi sing jilbabe ireng? Orang merinding ya. Sampai darah itu menetes ke bumi, kata malaikat, maka semua musuhmu aku hancurkan wahai Muhammad. Nabi Muhammad nyuwun sewu, ampun. Maka ketika darah menetes dari pipinya, wong niki jebol tombak niki. Untune Kanjeng Nabi niku sampai patah. Ditadai kali Kanjeng Nabi. Beliau berusaha jangan sampai darah itu menetes ke bumi, kemudian diusapkan ke tubuhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika pas haji, kula niku mlebu teng Ghor niku gua. Jadi gua ini menjadi tempat persembunyian Kanjeng Nabi ketika kalah perang di Jabal Uhud. Niku nyuwun sewu. Teng gua niku sampai hari ini baunya itu masih harum. Kenapa? Karena di gua itu menetes darahnya Kanjeng Nabi. Jenengan bayangin, getihe Kanjeng Nabi niku ambune wangi. Apa meneh keringete yuk? Getihe wangi kok keringete. Sampai mulyane Kanjeng Nabi niku jenengan pirsa, kotorane Kanjeng Nabi niku mboten ditampa kalih bumi, diangkat kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu menawi bebucal, niku beda karo awake dhewe. Lah awakmu yang langsung ketok, wow. Malah kowe ra ikhlas banget, bar mangan sate eman-eman. Kanjeng Nabi langsung hilang. Bahkan nyuwun sewu, bekas air mandinya Kanjeng Nabi niku langsung diangkat teng langit. Kilawakola dipun ngendikaken kok air itu kemudian turun ke sebuah tempat, maka tempat tersebut menjadi masjid. Jadi di ono masjid yang dibangun, disitulah ada air yang menetes. Air itu bekas dari mandinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kula seneng banget nih, kula nembe bangun masjid teng Jaya Wijaya puncak Papua Pegunungan Barat. Papua Pegunungan. Wah kula dikirimi gambar kanca-kanca Katolik, kanca-kanca Kristen niku cari batu untuk membuat pondasi masjid. Kula wingi wis janji kula bantu 500 juta. Nembe kula transfer 200 juta kemudian bertahap. Kula ngomong kali panitiane, dongake rezeki kula kathah insyaallah sampai dadi kula bantu. Lah endi enggon kok dibangun masjid, disitulah ada tetesan air bekas mandine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu artinya napa? Kok ning Klaten ana masjid ra diruwat, ra diramat, ra diresiki. Kuwi berarti jenengan ngenyek Kanjeng Nabi. Kuwi niku isin nek mlebu masjid, toilete mambu, lantene lumuten. Kok nganti wong kepleset gara-gara niku, takmire dosa nih. Kebetulan ngising dan, monggo. Pipis ya pamit iki lho Mbak, ya langsung wae kok.
Malah pamit karo Kapolsek, aku meh pipis ini lho. Sopan biang nanti pandan rampil. Lagi aneh. Kalau lagi lak nyeritain Kanjeng Nabi iki senenge rom, tapi lak diterus-teruskan kadang-kadang kula ya iso nangis. Nangis. Mila lak pesene Gus Koyum kala wingi pas tadhkirah meninggalnya Mbah Taifur. Niku putra-putrane Mbah Yai Taifur niku diminta untuk memperbanyak kajian hadis. Alasannya apa? Karena kalau ngaji hadis itu mesti maca sholawat. Soalnya dalam setiap hadis mesti ana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan mesti maca sejarah karena rawi ini mesti ono diriwayatkan oleh siapa. Niku. Niki nanti niki nggih. Abu Lahab mawon sing wong kafir cetha mlebu neraka kekal niku saben fi yaumil isnaini niku yukhaffafu anhu lisurur bi ahmada. Siksaannya diringankan gara-gara bahagia dengan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian diteruske famadzannu bil abdi alladzi tula umrihi bi ahmada masruron wa mata muwahidan. Apa meneh umate Kanjeng Nabi sing melu Kanjeng Nabi tur nganti matine masih berpegang kepada tauhid, percaya kepada Allah, niku mesti bakal pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Mbuh sing ning ngarep, sing ning mburi, sing ning tengah kabeh pikantuk syafaat. Sing penting niate siji, wali takdimi syahri wiladatin nabi, niate mulyake hari kelahiran Kanjeng Nabi. Lah Abu Lahab niku senenge napa? Begitu ngerti duwe ponakan sing jenenge Muhammad atau Ahmad itu, dia langsung menyuruh pembantunya untuk datang ke rumahnya Siti Aminah. Kayak deloken ki lho ponakanku wis lahir. Jadi hari itu nyuwun sewu dina Senin, Abu Lahab ki gawe wedang dhewe, ngliwet dhewe, gawe kopi dhewe. Soale pembantune teng omahe Siti Aminah. Ngrayake lahire Kanjeng Nabi. Mila nyuwun sewu. Kok ana wong Islam ora seneng karo Maulid, enggak seneng dengan hari lahirnya Kanjeng Nabi, berarti niku luwih ina tinimbang Abu Lahab. Iki do seneng apa ora iki? Tepuk tangan kok nanggung epek. Oh lan jenengan tak ceritane ana satu hadis meneh senengane Romo. Tapi mau aja sesuai. Tanggal 22 teng pundi? Katean ki pundi? Kok 22? Oh September. Ya semoga-moga gagal lah. Musola itu loh Pak. Yang apa? Rencana peresmian musola. Gitu. Peresmian atau apa? Sama saya tuh. 22 September. Ya semoga-moga lali. Saya terus gini di mana? Balik engko tanya jawab. Sing takon tak kayak duit. Biasa, kalau kelak pengajian nang adum duit tanganku gatel. Yo beda, coba dake karo Mas Jaro, aja Gus Yusuf padha. Lah Gus Yusuf yo ngaji yo kudu mok sangoni. Pokoke bengi iki sing nyangoni Mas Yusuf, Gus Jaro sing nyangoni kula. Aku dibantu BRI yo. Lah, lak juara to Kiai iso golek sponsor ning lak aku lak yo ora iso. Pusat cangkemmu pusat. Sopo sing ngomong pusat? Kamu jangan keras-keras kan aku malu. Kandhane kok wingi teng Gunung Kidul langsung ditelepon karo Pak Prabowo. Sing ditelepon aku sing gaya Mas Yusuf kok piye? Langsung ngene lho. Begitu viral, aku ning andinge lho. Yes, sing penting seneng dhisik. Sing penting yakin. Sapa nganti kuwi sudah dadi Bupati Sleman. Gus Jaro dadi Bupati Gunung Kidul. Ada bakul gaplek. Iki caca Klaten kanca-kanca kumbian jek ana iki Mas. Sapa? Sapa?
Siapa cah cilik ke? Jogonalan ke? Tarjo no Tarjo. Tarjo, Mas Nardi, siapa meneh kene mbiyen? Pak Nardi ana Pak Nardi. Oh. Niku kanca-kanca lawas Pak Nardi, Pak Tarjo. Terus mbiyen niku ana almarhum Pak Madenar. Nggih. Siapa meneh? Slamet. Iki kanca-kanca lawas Pak Yatin. Ana ra Yatin? Oh. Mas Nardi muga pangku Mas Nardi. Niki termasuk pejuang-pejuang NU ne Klaten. Niku Mas Nardi. Niki jenengan ndongake Mas Nardi iki lara-laranan muga-muga sehat. Lho kula niku napa jenenge rada ngurangi gula macam-macam ya mergo belajar kali Mas Nardi ngoten. Soalnya niku Mas Nardi niku gulane dhuwur. Jenengan ndongake muga-muga sehat. Mila lak jaroh roba rabi aku seneng berarti ra ndek gula. Wa biniyati tadi misari wiladati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya muliake hari kelahiran Kanjeng Nabi. Wa biniyati ziyadatil iman. Niat yang berikutnya apa? Muga-muga kelawan perayaan Maulid semua yang hadir imane ditambahi kali Gusti Allah. Wa taqwa ugi takwane ditambah kali Gusti Allah. Napa meneh wal mahabbah ugi rasa tresnane marang Kanjeng Nabi ditambah kali Gusti Allah. Wal qurbi ilallah puncaknya dengan acara ini kita lebih dekat dengan Gusti Allah. Niku puncake niku. Wal qurbi ilallah wa ilar rasul. Setelah Maulid ini kita lebih dekat kepada Allah dan dekat kepada Kanjeng Nabi, kepada Rasulullah. Ciri-cirinya apa? Luwih seneng sambat karo Allah tinimbang sambat karo menungso. Luwih seneng nyontoh akhlake Rasulullah tinimbang nyontoh akhlake tangga. Sing didadekke idola namung Rasulullah, bukan selebgram, bukan artis, bukan sinten kemawon. Satu-satunya hanya Kanjeng Nabi. Puncak dari Maulid ini adalah menambah kedekatan kita kepada Allah dan kepada Rasulullah. Senaya takon-takonan. Mas Jarwo sing koordinir. Sing ayu matane. Diutamakan yang bener-bener duwe masalah. Takon. Mana Mbak Yang Mbak berdiri itu? Ya, Mbak. Mas Coyo sanggun kon takon abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namine sinten? Maya. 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 Mbak Maya napa dunia maya? Mbak Maya rumahnya mana Mbak Maya? Kemalang. Kemalang. Kemalang itu mana? Oh, Manis Renggo sana? Iya. Kamu umurnya berapa? 22. Kuliah, kerja, sekolah? Kerja. Kerja apa kamu, Dok? Dan pabrik. Pabrik apa? Paperback IGP. Apa? Paperback IGP. Buat kerjaannya apa itu? Buat tas dari kertas. Oh, buat tas dari kertas, paper bag gitu. Ya. Udah berapa lama kamu kerja? Hampir 3 tahun. Hampir 3 tahun. Sudah menikah? Belum. Mas Jarwo? Kamu rencana menikah kapan? Sudah punya calon belum? Belum. Oh, Habis belum. putus. Habis putus. Ya Allah habis putus. Kamu bilang sama calon suamimu, kalau besok ada laki-laki yang mantap sama kamu, kamu bilang, kalau kamu siap berjuang, aku siap jadi alasanmu untuk bertahan. Iya. No, wes santai aja, rasa ngiling-ngiling mantan, move on. Mbak Maya mau tanya apa atau mau ngudoroso apa? Mau tanya. Mau tanya apa? Apa fungsi Danantara bagi masyarakat Indonesia? Waduh, ngeri nih pertanyaannya. Mbak Maya tanya tentang Danantara. Danantara niku nyuwun sewu. Ikhtiar besar Pak Prabowo untuk mempunyai usaha-usaha yang sifatnya besar, yang hasilnya untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia, yang dipimpin oleh Pak Rosan kali Pak Doni Oskaria. Kebetulan ini teman-teman saya. Lah manfaatnya apa nduk? Ikhtiar besar ini baru dimulai oleh Pak Prabowo. Danantara itu baru hadir di masa pemerintahan Pak Prabowo Subianto.
Ini adalah usaha dalam bentuk makro dari semua sisi kekayaan Indonesia yang pada akhirnya akan digunakan sebesar-besarnya untuk kesejahteraan rakyat Indonesia. Lah tugasnya awake dhewe Mbak Maya mung siji, dongake saja mudah-mudahan proyek Danantara ini, program besar Danantara ini segera mendapatkan hasil, berjalan dengan lancar dan sukses sehingga hasilnya bisa dirasakan oleh rakyat Indonesia. Mbak Maya tahu Danantara dari mana? Dari sosial media. Oh, dari sosial media. Anak medsos, bro, anak medsos. Dari dunia maya, dari dunia maya. Kalau kamu tak kasih uang untuk beli apa? Belum tahu. Oh, belum tahu. Kamu pilih uang apa nafkah? Iya. Jadi kepalanya Danantara itu Pak Rosan, Pak Rosan ini menteri apa malah lele aku? Pak Rosan ini menteri investasi. Kemudian ada Pak Doni Oskaria. Nah, termasuk yang memberi saya Bank BRI untuk acara ini itu Pak Doni Oskaria. Tepuk tangan untuk Pak Doni. Udah, kamu tak kasih uang, ditabung ya. Tabung. Wes. Rasa oke ya wis minimal tondo tresno lah nduk. Ya, tak kasih 500.000. Matur suwun saged nggih, Bah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya gini Mas sana sebelah sana Mas ya. Bapak-bapak sing tua-tua apa piye? Ya, Mas Ero mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Endi wonge? Sini. Oh, Izin bertanya Gus Miftah. namamu siapa? Perkenalkan, nama saya Bagus Faisal. Oh, bagus Faisal. Surane bagus apa five? Bagus banget. Oh. Mas Bagus dari mana Mas Bagus? Dari Klaten. Klatennya mana? Ngawen. Ngawen ki ngendi? Arah Gunung Kidul sana? Mboten. Oh, Lor Klaten. Kamu kerja kuliah? Kuliah. Umur berapa kamu masih kuliah? Umur 22. Fakultas apa? Fakultas Ilkom. Apa? Ilkom. Apa itu ilmu komunikasi? Kampusnya mana? UIN. UIN mana? UIN Sunan Kalijaga. Oh, udah Sunan Kalijaga. Itu dulu Ilkom pecahan dari Fakultas Dakwah ya? Pecahan dari Fakultas Umum. Visum. Oh, Visum. Fakultas Humaniora. Ilmu Sosial dan Humaniora. Kamu semester berapa? Semester 9. Wah, tuh woman sekarang rampung. OTW. Jangan sampai menjadi mapala. Apa itu Gus? Mahasiswa paling lama. Waduh. Iya. Jangan niru saya. Saya dulu juga rampung-rampung. Odo. Tapi kan saya nggak rampung ya karena nggak rampung. Tapi kan akhirnya rampung, akhirnya menjadi SPD, sarjana penuh dosa. Kamu besok gelarnya apa? SIKOM gitu? SIKOM. Sarjana ilmu komunikasi. Cita-citanya Mas Bagus pengen jadi apa? Cita-citanya jadi advertising. Apa kuwi advertising iki? Orang yang mengelola iklan. Gus Jaroh ini siap menjadi bintang iklan. Kopi Tugu Luwak. Jadi tugunya di sana Gus Jaroh sebagai kok ngomong Gus Jaroh luwak iki lho. Bintang iklan. Yo. Sabar. Apa Mas Bagus pertanyaannya Mas Bagus? Izin bertanya, pertanyaannya tentang Presiden kita kan sekarang baru punya program MBG untuk perbaikan gizi anak. Nah, tapi di sisi lain itu banyak membeli senjata atau alat militer. Sebenarnya apakah hal itu ada hubungannya dengan kemungkinan konflik di luar negeri atau bagaimana kita untuk memahaminya? Oke. Kok ning Klaten pertanyaannya abot-abot ya. Mau Danantara saiki alutsista. Nah, salah ngomong viral meneh cangkem gue dah. Tapi santai aku paham pertanyaan. Kancane Pak Prabowo koyo paham. Lah yo Yusuf kelasnya mengkancane Bupati Sleman.
Kandane harto, kandane harto. Jadi begini, ketahanan itu ada dua, Mas. Ketika berbicara ketahanan, itu tidak hanya ketahanan soal perdamaian dunia, soal perang dan lain sebagainya, tapi juga termasuk ketahanan pangan. Bangsa ini akan besar bila memiliki sumber daya manusia yang bagus. Sumber daya manusia SDM yang bagus itu harus didukung dengan cara apa? Harus didukung dengan gizi yang baik untuk anak-anak kita. Maka itulah alasan kenapa lahir program MBG, makan bergizi gratis. Karena bagaimana bangsa ini mau melahirkan anak-anak yang sehat, anak-anak yang kuat, sementara gizinya tidak tercukupi. Bahkan nyuwun sewu, termasuk jangan sampai ada ibu-ibu yang stunting. Anak-anak yang stunting itu kadang-kadang dimulai dari kehamilan ibu yang kurang gizi, maka melahirkan bayi yang stunting. Persoalannya apa? Mergo mbokne kurang gizi. Wis mbokne kurang gizi, pas meteng sing lanang cangkeme ngamuk-ngamuk terus. Ora tau diwenehi duit, padahal nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Alasan itulah Mas Bagus, kenapa kemudian MBG ini dimunculkan oleh Pak Prabowo. Saya itu dulu ketika SMP dan SMA, Sanawiyah dan Aliyah, termasuk orang yang tidak bisa makan. Berangkat sekolah randuwe sangu, koncoku duwe sangu, saya nggak punya sangu. Sehingga kalau teman saya itu jajan, saya naik wet jambu itu, pura-pura ngepek jambu padahal rano woy, mung nonton wong jajan. Begitu ngenesnya saya waktu itu, karena bapak ibu saya nggak ngirimi duit, mau ngirimi dongo. Pokoknya di Fatihah tok karo mbakku, untung ora tambah Yasin. Lah, hari ini anak bangsa itu masih banyak, Mas, yang belum bisa makan. Maka kemudian apa? Untuk menjadikan anak-anak ini generasi yang hebat, harus didukung dengan makanan yang bergizi. Lah, pertanyaannya begini, kenapa di satu sisi Pak Prabowo membuat MBG untuk anak bangsa, tapi di satu sisi Pak Prabowo juga beli alat-alat perang dari luar negeri? Ini persoalan ketahanan berikutnya. Saya ingin ini, Mas, awakmu ngerti ra? Ngerti Thailand karo Kamboja perang. Oh, neng arep salon ya jaro. Ini bukan persoalan gengsi. Pak Prabowo itu ngerti betul, paham betul geopolitik. Makanya kenapa Pak Prabowo itu banyak keluar negeri, Mas? Karena dunia luar itu butuh diyakinkan eksistensi bangsa Indonesia. Lah, inilah dalil sokeh kita butuh MBG. Buktinya apa? Buah yang rebutan tak kandani. Pas ya cangkemku pas ya. Salah satu contoh butuh MBG. Dikai jaroh buah langsung rebutan. Soalnya kurang gizi tenan. Wes kurang gizi ndelan gesian rento BLT wes to. Makanya ketahanan dalam negeri harus kuat, ketahanan internasional juga harus kuat. Kebayang, Mas, kalau bangsa ini nggak punya alutsista. Maka Pak Prabowo kemudian berpikir keras, bagaimana dalam dan luar negeri kita itu kuat. Kita nggak pernah mengira, ngerti-ngerti Kamboja sama Thailand ini perang, Mas. Kemudian kita hampir saja gesekan dengan Malaysia persoalan ambalat umpamanya. Tapi memang Pak Prabowo ini nyuwun sewu, orangnya galak, tegas, gagah, tapi nyuwun sewu selalu berpikir tentang manfaat dan madorot. Umpama otot-ototan dengan Malaysia perang, mungkin kita nggak kalah, Mas, dengan Malaysia. Tentara kita jauh lebih jago, alutsista kita jauh lebih hebat, lebih canggih. Tetapi apa?
perang ini tidak akan pernah menyelesaikan masalah. Kedua belah pihak pasti rugi. Contoh Rusia dan Ukraina, sampai hari ini nggak selesai. Rakyatnya yang menderita. Kenapa? Karena ambisi presidennya untuk perang. Umpama Pak Prabowo itu nekat perang dengan Malaysia, saya yakin kita berani. Tapi perang itu akan membawa dampak yang sangat merugikan untuk kedua negara. Makanya nyuwun sewu, supaya bangsa ini terjaga kehormatannya, Indonesia harus mempunyai alat perang yang canggih. Maka selain anak bangsa diopeni dengan MBG, Pak Prabowo juga perlu beli senjata-senjata untuk kewibawaan bangsa Indonesia. Mas Bagus, pertanyaannya bagus, tak wenehi 1 juta. Matur suwun Gus. Ah, lumayan. Ini nanti pertanyaan ini videonya tak kirim ke Letkol Teddy biar langsung dilihat oleh Presiden Prabowo. Karena saya yakin ibu-ibu di sini penggemarnya Letkol Teddy. Teddy. Tak rekam, tak kirim ke Letkol Teddy malam hari ini. Tak kepong Klaten. Pak Seskap, Letkol Teddy, ini jamaah dan penggemarmu dari Klaten. Ayo tepuk tangan. Coba disapa bareng-bareng. Letkol Teddy. Tak kirim ke Pak Seskap malam hari ini. Ya Allah, gila Pak Teddy, njeluk MBG gila. Cair kamu cair. Loh, kowe iki lak ngomong Gus Miftah oleh duit saka Pak Prabowo. Alhamdulillah sampai hari ini saya belum pernah minta uang dari Pak Prabowo. Loh, mesti bahasanya pasti dikasih. Buktikan bahwa saya pernah dikasih sama Pak Prabowo. Ayo. Kowe cangkemmu suudzon kok. Wis lemu suudzon. Jilbabe ungu. Rondo bisa. Pokoknya ya Pak Prabowo itu presiden sing diurusi wong sak Indonesia, orang mau ngurusi Miftah tapi ngurusi seluruh anak bangsa Indonesia. Mana lagi Mas Jaro? Tengah. Tengah. Mana Mas Jaro? Sing nom meneh. Sini. Oh udah nggak muda. Bariki mbah-mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Gus. Namanya siapa? Lina. Lina, lirikannya nakal. Iya. Mbak Lina dari mana? Dari Gedongan. Gedongan tuh mana? Daerah sini. Iya, Jabung. Ibu rumah tangga. Iya. Punya suami? Punya. Suami pekerjaannya apa? Di Indomaret. Oh Indomaret. Selamat datang di Indomaret. Sekarang harus ganti wis Indos Agustus, Indo September, Indo Mei, Indo Juni. Orang mau Maret dong. Kalau kamu kerja apa Lina? IRT Gus. Ibu rumah tangga. Itu mulia. Bisa jadi surgamu gara-gara kamu menjadi ibu rumah tangga. Jangan mengatakan hanya ibu rumah tangga, kamu salah. Ibu rumah tangga itu luar biasa. Bisa menjadi jalan surga untuk Mbak Lina. Anaknya berapa Mbak Lina? Baru 1. Baru 1. Rencana nambah? 1 aja Gus. 1 aja loh. 2 anak kok wedi loh. Masa bojomu ora pengen nambah meneh? Kurang tahu. Kowe pengen nambah anak kowe? Malah jawab, bojoku ora tau njaluk iki piye iki? Apa Mbak Lina? Pertanyaannya. Maaf ya Gus. Ya, tak maafkan. Ya sudah, duduk aja, tak maafkan sudah. Apa Mbak Lina? Apa bisa doa-doa kita buat keluarga atau saudara yang sudah tidak ada benar-benar bisa membantu mereka menjauhkan dari siksa kubur, bahkan tidak ada siksa sama sekali? Dan apa doa yang mujarab buat membantu dan disenangi Allah? Pertanyaan ini. Apakah benar sih doa orang yang hidup kayak kita ini, ketika ada orang tua, sanak, keluarga, family yang telah kembali kepada Allah, kemudian doa-doanya itu diterima oleh mereka? Jadi on hadis ini dong. Orang yang
mati itu butuh pertolongan. Yang tadiru dakwatan, yang mereka menunggu doa. Min abihi, dari bapaknya kalau yang mati anaknya. Au min akhihi, atau dari saudaranya. Au min sodikin lahu, atau dari kanca-kancanya. Wa idalahiqathu, dan tatkala doa itu sudah diterima oleh mereka, kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha, doa tersebut lebih disukai oleh si mayit daripada dunia seisinya. Jadi kalau kamu punya saudara mati, lebih baik kamu kirim Fatihah dan doa tinimbang dikirim Innova. Orang kanggo gawe, senajan to Innova ora kanggo gawe. Wa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Bahkan dunia seisinya mau kek sing mati ora bakal kanggo. Ya. Itu menunjukkan apa? Bahwa mereka itu yang tadiru dakwatan, nunggu dongo dari kita. Bahkan ketika orang tuamu meninggal, kamu beristighfar meminta ampun kepada mereka, mbok mungkin guyu. Ketika kuburannya padang, bersinar munawarah, dia bertanya kepada malaikat, malaikat kok kuburanku nyenengke to iki padang, ombo, jembar iki ana apa? Ini adalah berkat doa dan istighfar yang dibacakan oleh anak-anakmu. Mila jenengan sing wong tuane mati niku njaluk istighfar, termasuk istighfar kanggo wong tuane ndongake. Ning kuburan seneng. Apa meneh kowe duwe duit kanggo sedekah atas nama wong tuamu. Jauh akan lebih membahagiakan bagi mereka. Jadi kalau pertanyaan apakah mereka berharap? Jelas yang tadiru dakwatan min abihi au min akhihi au min sadiqin lahu wa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Kamu punya saudara yang sudah meninggal? Bapak. Bapak udah meninggal? Iya. Udah berapa tahun meninggalnya? 2 tahun udah. Dongake pokoknya. Ora kudu ngenteni setahun, 2 tahun, pokoknya sak wayah kamu dongake. Kamu kirimi Fatihah, istighfar untuk orang tuamu, kamu punya uang sedekah untuk orang tuamu, itu jauh lebih membahagiakan bagi mereka. Ya, kowe tak kayak duit 1 juta nggih sedekah nggih wong tuamu. Alhamdulillah, terima kasih ya, Pak. Sing tua, mbah. Ndi, mbah. Berkah Sing tua. Ya. Kayak bapake sing kayak sing ireng rambutnya putih nih kok, ambahe sepuh nih kok. Kayak sik mben sik. Nah, terus santai santai. Wis tantek. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Mbah sinten namine? Lo Suci. Suci. Sucianto Gus. Kancane Suciati. Suci. Nama panjangnya Sucianto. Saya malah khawatir kalau siang Anto, kalau malam Suci. Pak Suci, yuswane pinten? 60 Gus. Mun sama 60. Nggih. Tasih kagungan karo. Nggih. Wow. Sampun. Coba istrinya berdiri, saya pengen lihat. Iya. Allahumma alif bainahuma ya Allah, kama ta'alafta baina Ipin wa Upin ya Allah. Garwane namine sinten? Sumini. Sing lanang Suci, sing wedok Sumi. Pasangan susu. Suci, Sumi. Bu Sumi yuswane pinten? Kawan kalih. 42. Selisihnya 18 tahun. Wow, amazing. Josh. Biyen pas rabi Pak Suci umur pinten, Bu Sumi umur pinten? Sak menika sampun gadah putra sekawan singkang Mboten riyen ketika menikah umurnya Pak Suci berapa, Bu Sumi berapa? Pas menikah dulu. pas menikah itu saya sekitar umur 30 ya. 30. Berarti Bu Sumi masih usia orang 12 tahun kok. Masa 12 tahun? Oh, umur nggih leres. umur
Istri saya umur 25, 25 berarti jenengan mboten 30. sekitar 40 ya. 40 lebih 43, uang 18 tahun toh. 43 versus 25. Bu Sumi, kok kamu khilaf sih? Saniki putrane mun pinten? Kawan, Sekawan. Sing baru umur pinten? kelas kali SMP. Barape baru 2 SMP. Ya lumrah wong makno nikah 40 lebih kok, 43 kok. Pekerjaannya Pak Suci napa? Buruh, Pak. Buruh napa? Wonten gen napa? Material bangunan. Material bangunan. Kalau Bu Sumi? Ibu rumah tangga. Napa? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. kayak anu angon wedhus. Angon wedhus. Ya lo angon jarah iki lho. Ya Allah. Anaknya enten sing teng pondok? Mboten. SMP, SD ngoten umur anaknya. Anu nggih, TK ngalit nembe TK. TK. Nah, cuma anak TK Kawan lho Mas. tahun. Umur pinten? 4 tahun. Baru 4 tahun. Nggih niku rencana niku menawi saged minjang niku badhe nderek Gus Miftah anak kula sik alim kelas SD kelas tunggal kali sik TK niku. Oh. Ning derek 60 tahun dua anak 4 tahun. Keren jenengan, Pak. Lanang tenan. Lanang yang jagat iki luar biasa. Nggih, Ya ngapunten Allah. Gus dalem badhe nyuwun prisa. Nggih. Nah, kula niku kan gadah dosa kalian ibu kula. Ibu napa bojo? Ibu Ibu kandung. nggih. Napa dosane? Nggih. Rumiyin kula nyante napa nggih karanganipun ibu kula. Tanpa sepengetahuan ngoten lho Gus. Nyade Pekarangan ibu kula. pekarangan halaman ibu. Nggih. Berapa puluh hektar? 700 meter. Oh, 700 meter. Ibu mboten lilo Nggih. atau nggak tahu? Tidak tahu. Oke, terus Lah niku kan dan menika nyajeng nyuwun prisa niku nek badhe nyuwun istilahipun niku kula nyuwun ngapunten kalih ibu kula niku caranipun kados ibu sampun sedo. sampun. Carane njaluk ngapura pripun ngoten? Nggih, sakjane terus sampun sedo kula kan nggih wekdal semanten sampun nyuwun ngapunten kalih ibu kula cuman kan nggih ibu kula Oh, tapi seketika ibu dulu masih hidup sudah sempat minta maaf. sampun tapi wekdal semanten niku ibu niku nembe sakit ngoten lho Gus. Sampai sakit, tapi waktu itu ibu nerima nggak permintaan maafnya Pak Suci? Yes, napa nggih? Wong mboten saged ngendika niku Gus. Kula nggih dereng anu Gus. Ora usah provokasi kowe, belum. Niku waris yang jenengan dhewe apa waris dengan teman-teman anak-anak yang lain? Kula anak tunggal. Gus. Wah, anak tunggal. Niku tibane waris niku menan, tibane waris. Tibane waris. Wong anak tunggal kok padha karo Mas Suri anak tunggal niki, tunggale 15. Berarti ki tunggale pinten? Oh, 14. Bajane ki anak tunggal-tunggale 14. Dadi ngeten. Bapak simbok pun mboten kabeh. Sampun. Jenengan anak tunggal. Nggih. Niku tibane warisan. Tibane warisan. Cuman kan jenengan merasa bersalah karena ketika dulu dijual itu belum menjadi hak waris karena ibu masih ada. Nggih. Pas itu dijual, bapak tasik wonten apa mboten? Kula tinggal bapak niku tesih umur kelas 3 SD. Bapak pun mboten wonten. Nggih. Wah, berarti mas aman meneh. Lho aman meneh. Mboten, lak bapake tasik wonten, lak ibuke niku sedo kan yang berhak menerima waris Pak Suci kali bapake kali bojone almarhumah. Ibnun. Tapi lak bapake pun mboten wonten, itu kan hak warisnya tunggal ke beliau sendiri. Kesalahan beliau itu cuman menjual yang belum tiba waris, tapi pada akhirnya itu tetap menjadi waris. Lah sekarang bagaimana cara berbuat baiknya Pak Suci kepada ibu? Jenengan waca wonten kitab Wasiatul Mustofa babakan sedekah. Kita masih boleh bersedekah atas nama ibu kita. Lah saat ini yang perlu jenengan lakukan adalah berbuat baik sebanyak-banyaknya untuk ibu almarhum. Salah satunya apa? Dengan sedekah. Nggih, Gus. Untuk menutupi itu, karena ikutilah perbuatan burukmu dengan perbuatan baikmu. Lah ono eleke kudu ditambah sing apik. Amin. Lah sakniki jenengan nyuwun sewu, buruh niku sedina bayare pinten?
80 Gus. 80 bendina nyambut gawe. Nggih. Lak Wonten 80 Jogja Gus. oh teng Jogja. Nggih, Jalan Kaliurang. Napa niku mburuhe napa niku? Nggih ngirim semen, pasir napa. Oh materialan. Tasih kuat jenengan nyambut damel. Alhamdulillah diparingi badan kiat kali Allah. Ora duwe utang jenengan. Kathah Gus. Ini jenengan kula aturi 2 juta. Yang 1 juta untuk istrinya, yang 1 juta sedekah untuk ibunya, nggih. Amin. Ditungke Mas Jaro, diaturi 2 juta Mas Jaro. Pokoknya jenengan tumindak sing apik. Nggih Gus. Tepuk tangan untuk Pak Suci. Enggak usah malu jadi buruh. Kanjeng Nabi itu pernah mencium tangannya buruh batu. Dan tangan itu diharamkan untuk masuk neraka. Moga-moga jenengan jadi buruh wasilah masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saya boleh minta satu hal. Tolong istrinya dipeluk. Ya Allah. Insyaallah. Matur suwun sangat Gus. Nggih, niku nggih. Kula dongake mawon muga-muga kula sehat. Amin amin Gus. Nggih. Alhamdulillah. Kacau 18 tahun ya Mas Jaro, ampuh tenan iki. Ayo sebelah mriki. Sing pundi Mas Jaro? Oh nika sebentar mburi nika. Rondone. Mohon mriki mawon mriki diaturke mriki. Jenengan mau tahu takon kene kula dereng? Belum. Tenan. Baru kali ini. Aku di Solo. Oh, kamu dari Solo. Ya. Ibu dari Solo. Iya. Ibu bener dari Solo. Bener. Ini berangkat dari Solo. Oh ya enggak, dari nenekku sini. Oh, masih punya nenek? Sudah meninggal. Oh, mau nyusul? Oh. Kalau Allah menghendaki. Allah mengendaki. Ibu namanya sinten? Eko Prihdadi. Sing we lanang Suci, sing wedok Eko. Panggilannya Ibu Eko. Eko. Yuswane pinten? 66 tahun. 6. Jeneng 6 iki lho. Enggak percaya toh? Jenengan 66 tahun. Iya, pensiunnya 2019. Oh, mendangu. Dulu kerjanya apa? Kantor Dinas Pendidikan. Oh, dadi guru riyen. Iya, terus saya di kantor Dinas Pendidikan. Oh, di kantornya. Iya. Sudah pensiun. Sudah. Masih punya suami? Sudah meninggal. Sudah meninggal. Kapan meninggalnya Bapak? 2012. 2002. Oh, mendangu nggih. Putrane pinten? 2. 2. Mun gede-gede kabeh. Yang satu guru bahasa Inggris di Solo, yang satu Aku cinta kamu bahasa Inggrisnya apa? I love you. I love you too. Sekarang Bu Eko aktivitasnya apa? Saya sekarang sudah pensiun ya, kadang-kadang saya ikut senam di sini, ikut goes. Senam? Ya. Santong. Aduh wah. Iya, lah senam nggih seksi ngoten niku. Ikut. Kaya Sri Miyati iki. Yang ngaji Gus, Ngaji, Ya. ngaji. Saking enten mawon jenengan tiang dinas pendidikan. Ya. Ada nggak masukan untuk pemerintah Pak Prabowo? Oke. Oke. Kalau Bapak, Ya. Napa masukannya jenengan? untuk Bapak Prabowo yang Atau baik. punya pesan untuk Pak Prabowo Ya, apa? Untuk Bapak Prabowo yang baik hati, aku mohon Ibu Titik mendampingi Bapak. Abot iki aku. Kenapa Ibu Titik mendampingi Bapak? Kenapa? Aku takut Pak Prabowo kok tidak pernah didampingi Ibu Titik. Lah emangnya kenapa harus dampingi Ibu Titik? Kenapa? Lah, aku suka kalau seperti Bapak Soeharto, Bapak Jokowi itu kan selalu didampingi Ibu. Nah, aku ingin Bapak Prabowo itu mendampingi, Ibu Titik itu mendampingi Bapak Prabowo. Oh. Aku ngomongnya piye kok kamu? Yo, kan prajurit tidak ada kata cerai, Pak. Jadi Ibu Titik kan harus selalu berdampingan sama Bapak. Amin, amin, amin. Wes, mumet aku. Jenengan numpak napa mriki wau? Saya kan sebenarnya aku tidak boleh sama anak saya nyepeda. Nyepeda apa? Nyepeda kiwes. Gus? Iya. Numpak ondel? Iya. Dari mana numpak ondelnya? Dari Desa Keragilan. Oh. Berapa kilo Mas Nardi? 1 kilo. 1 kilo. Ya. Oh, saya kalau dulu naik sepeda dari Jogja ke Mas Gibran, PP sampai Seragen sana. Iya. Saya naik sepeda dari Pondok ke Seragen 125 kilo. Saya naik sepeda ke Balai Kota waktu Mas Gibran jadi wali kota
minta sarapan Mas Gibran, balik lagi ke Jogja 100 kilo PP. Oh. Loh, kula niku lak sepedaan kuat banget, Bu. Kuat banget kula sepedaan. Kula sampai Sragen niku kali cacah nom niku tetep yang finish pertama kali kula. Saya sama ibu-ibu pensiunan juga Apa? minim 10 kilo Pak kalau goes. Wow, luar biasa. Kalau senam pakai gaya apa kalau senam? Kayak ya selera ibu, selera yang orang yang sudah lansia itu. Senam kayak helikopter. Jenengan niki dalu niki kondur teng Ragilan apa kondur teng Solo? Enggak ke Solo, cuma besok saya ke Solo. Besok berarti saat ini uang pensiunannya masih banyak dong. Oh, amin, amin. Ah. Amin Pak. Amin. Uang pensiunnya masih banyak. Amin. Udah untuk beli bakso saja 500. Terima kasih. Nah, ya Mas Hero. Itu ke bakso. Tolong sampaikan sama Bapak. Apa? Ibu Titi. Oh ya. Gua tak edit fotonya, tak kirim ke Mbak Titi. Kebetulan kalau sama Mbak Titi saya sering weanan, sering teleponan. Terima kasih. Dongake Pak Prabowo nggih. Dongake Mbak Titi. Juga Gus Miftah. Amin. Ayo. Mas Nadi apa Mas Nadi? Iki Mas Nadi iki, Mas Nadi iki. Mas Hero, Mas Nadi iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sepindah kula ajeng ndongake Gus Miftah ngagem pantun. Mengke jenengan jawab nggih Bu. Pak Yoga pergi ke sawah bikin sumur. Cakep. Beristirahat bareng-bareng petani di Purwomartani. Cakep. Semoga Gus Miftah panjang umur. Amin. Sehat jasmani dan rohani. Amin. Ngeten Gus. Lah jarak ndongake ngono ya sehat awake sama manuke ngono ya jarak ndongake. Niki nyun sewu Gus. Nggih. Mengingat masa lalu Kolomben saderengipun istilahipun Gus Miftah damel SMA, yo kan pun sepakat kalih kanca-kanca ganti warna damel SD, terus Gus Miftah badhe damel SMK unggulan. Nggih. Nah, terus setelah niku kula sak rencang 10 tahun yang lalu niki nggih berkat donganipun Gus Miftah saha barokahipun alhamdulillah sampun ngedekaken SD Ma'arif NU Gantiwarna. Alhamdulillah niki sampun nglulusaken kaping sekawan Gus. Nggih. Keranten perjalanan SD saha napa jenengipun kaitanipun perekonomian jamaah ngantos sampai hari ini saya dan pengurus niku kagem biaya operasional dan bangun gedung niku taksih punya hutang 100 juta. Pramila nyuwun donga pangestunipun Gus, sak mangke mugi-mugi kula sak kanca sak Gantiwarna saged sepindah nika nyarutan nika ingkang nomor kalih nyuwun donga pangestunipun insyaallah tahun depan kami akan mendirikan TK atau napa jenenge setingkat TK atau PAUD 2 titik Gus. Terus senadyan nyun sewu keranten bolone Gus Miftah ya utang 100 ya tetep ora wedi, tetep berjuang terus. Alhamdulillah. Ingkang nomor kalipun Gus, niki kula membawa aspirasi dari petani di Gantiwarna khususnya umumnya di Klaten. Niki keranten hampir 2 tahun berjalan niki Gus. Ekonomi di Klaten khususnya di Gantiwarna dan sekitarnya niku rada macet terkait nggih menika sedanten panenan dipun pangan tikus Gus. Nggih. Pramila sakmangke nyuwun gungan dumateng Gus Miftah menawi nyun sewu kepanggih kalih Pak Menteri Pertanian napa Pak Prabowo mengke nyun sewu kajengipun ditangani secara masif dan terorganisir. Karena selama ini nyun sewu kesane pupuk angel, pupuk temriki angel. Nek pupuk nggih lumayan Gus, tapi niku kaitane napa? Tikus niku Gus. Oh, tikus. Tikus niku sangat merata sekali nih Gus. Nggih, mbok bilih ngaten Gus. Ya wis, siji masalah petani, loro masalah SDIT Ma'arif. Ya wis, untuk utangnya saya bantu 15 juta. Alhamdulillah. Jadi transfer.
sapa cah mburi wi, Long jaluki rekening engko ditransfer bantu bayar utang 15 juta dari Abah. Pun maknati nggih, sementing dongake kanca-kanca kula dongake waras. Serong rong usah lunasi ya minimal bantu titik-titik nggih. Daripada mungsri bantu cangkeman tok. Dang balios rai. Pokoke sedonga dinunga mawon, muga-muga kabeh pikantuk berkah bulan Maulid menika. Amin. Kula panjenengan sami insyaallah sesarengan wonten alam donya ugi sesarengan wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Pun kula pun kesel matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mengevaluasi apa yang telah diperbuatnya. Aku lak pengen dadi kiai, lak carane mung kaya ngene kira-kira pantes ora ya dadi kiai. Aku nyantri mondoke mung kaya ngene kok mosok aku sudah dadi wong gede. Sama halnya di sini kita ada Mas Dayat pengusaha. Kira-kira aku mau kerja kaya ngene luntang-luntung, ono target nggak saya lakukan, ada proyek nggak saya garap, apa ya kira-kira aku untuk hasil? Itu orang yang mempunyai harapan dan dia senantiasa menggunakan akalnya untuk mengevaluasi diri. Apa yang telah diperbuat dan apa yang akan dia perbuat, itu namanya roja. Sementara orang yang tamani itu, orang yang mempunyai angan-angan tapi nggak pernah melakukan itu, senantiasa memperturutkan hawa nafsunya dan menggantungkan diri kepada angan-angannya tanpa arah yang jelas alias kosong. Kalau dia punya akal, orang yang roja menggunakan akalnya untuk mengevaluasi setiap yang dilakukannya. Sementara orang yang tamani atau yang mempunyai angan-angan, dia hanya memperturuti hawa nafsunya. Alah, ngene sok lak dadine wancine dadi kiai. Wis. Rasa ngaji aku sok mulih ning kampung wis paling pinter. Wong ana kalane lho, Bu, ning pondok iki goblok, tapi mulih kok pinter dhewe. Soalnya apa? Ndelas sak desa ora ana sing mondok. Contohnya sapa? Soleh gitu. Soleh iki ning desane dadi kiai. Kuwi lak ning pondok, nek lak ning desane wis sulukane Al Mukarram. Jadi begitu ning kampungnya Soleh panggilan Sahibul Fadilah wal Karamah wal Maksiyah. Jadi ning kene ra sapa-sapa ning pondok ning desa wis desa sapa. Lah untungnya ning pondok minimal kuwi lah. Umpamane kalian ada nggak yang berangkat dari satu desa yang desa itu nggak ada anak pondok sama sekali, ada nggak? Di desa kalian nggak ada santri sama sekali, honor? Ada nggak? Faiz, wow, potensi ya minimal jadi mudin lah itu, jadi mudin. Makanya anak-anak yang punya kemampuan seperti itu ya minimal harus disupport. Makanya kayak Amri itu support sistemnya banyak, di bapak angkat minimal telu, ono Soleh, ono Alingka, ono Fonda itu. Di Amri ono Amri, kenapa? Puyeng. Oh boyo, oh wis minggat. Oh, yus, berarti Soleh kayak apa sih? Pesek kehilangan anak. Loh, korban kemarin udah nggak ada. Wah, berarti pesek berduka ya. Jadi orang itu roja ngerti pengen mlebu surga, ya dia harus merealisasikan bagaimana kemudian dirinya pantas untuk masuk surga. Itu namanya roja. Sementara orang yang tamani itu pengen mlebu surga tetapi nggak ada ikhtiar untuk mendapatkan surga. Orang yang roja pengen sugih, ya dia melakukan usaha-usaha ikhtiar-ikhtiar yang membuat dia menjadi kaya. Itu namanya roja. Tapi pengen sugih, nggak ada ikhtiar, nggak pernah melakukan apapun supaya dia menjadi kaya, itu ya bukan roja, tapi namanya tamani. Jadi kalau ngomong roja itu tentunya lebih terukur, tangible. Sementara kalau tamani itu tidak terukur. Maka anak-anak sekarang begini, saya mau memberikan masukan kepada pemerintah.